Hola amigos de YouTube. Debido a la crisis del coronavirus que estamos sufriendo en España, os vamos a explicar cómo hacer un respirador artificial de forma casera para utilizar en caso de emergencia, solo en caso de emergencia. Primero Pepe nos va a decir qué materiales son los que nos hacen falta. Nos hacen falta un boli permanente, un cúter, una cinta aislante, una botella de plástico normal y corriente, un vaso de plástico, una brida y un secador de pelo que eche aire frío, por favor. El primer paso será dibujar el contorno de la máscara que vamos a fabricar. Ahora lo que haremos será coger el cúter con ayuda de un adulto y cortaremos el contorno de la máscara. Ahora, por seguridad, vamos a forrar la máscara con cinta aislante. Ahora lo que haremos será quitar el tapón y dibujar el contorno en el vaso. Ahora lo que haremos será cortar la parte superior del vaso que hayamos dibujado y la parte superior del tapón entera. Una vez cortados, montaremos la máscara con el vaso. Una vez montados, colocaremos la máscara en el secador y con ayuda de una brida lo apretamos. Una vez todo montado, podemos coger cinta aislante y para asegurar. Y también podemos coger un punzón o un destornillador y hacerle unos agujeros en la mascarilla para soltar el aire que hayamos cogido. Una vez terminado el respirador artificial con sus agujeros y para soltar el aire, solo nos quedaría enchufarlo para probarlo.